passe. Peut-être faire l'intérieur avant. Ouais, on fait l'intérieur avant. Il n'y a pas une croix ici normalement. Ben si, elle est là. Elle est cachée. Ben, elle est au tronc. Scandaleux. Elle n'est plus là. Elle était là. Casseur. Estelle, viens, il y a quelqu'un. Viens. Viens. Il y a des gens derrière la porte. Il y a une personne derrière la porte. Au téléphone. C'est ce qu'il disait. Non, il disait, je sais pas, il était assez loin quand même, tu vois, mais bon. La déco laisse à le désirer. Hein. Ah tiens, je vais voir. Honteux. Elle te voit même pas passer. Elle te voit même pas passer. Ah non, elle est prise normalement. Ouais. C'est-à-dire que t'es un fantôme, t'es un vampire, t'apparais pas sur les photos. Il fallait que tu restes.